আপোনালোক সবকে বিহুৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা বুন্দেৰ ফালৰ পৰা। आज हम आए हैं खाना खाने, घर का खाना, और घर की कुछ बातें भी करेंगे। हम बहुत सारे असमीज लोग जो दिल्ली में रहते हैं, हमारे लिए असम मैप में बना हुआ सिर्फ एक जगह नहीं है। It's the sound of the dhol during Bihu and the aroma of the tenga and khorisa for us. और हमारी असमीज कम्युनिटी के लोग एक ऐसी कम्युनिटी है जो हमेशा साथ रहती है जहाँ भी रहती है। और आज ऐसी ही बातें करने के लिए हम यहाँ आए हैं ओ असम में। I don't think there's any better place than O Assam to talk about Assam. O Assam. This place belongs to our sweet and lovely Rubiba. She has started her journey long time ago, and now she is the heart of Delhi with her food. खाने में हम एग्जैक्टली घर का खाना ढूंढते हैं और एग्जैक्टली वही मिलता है हमें। असमीज में जिसे कहते हैं एखास भरुआ भात, मीन्स एक प्लेट घर का खाना। एंड समहाउ इन एवरी डिश शी सर्व्स हियर वी ट्रूली फाइंड अ लिटिल पीस ऑफ होम इन हर प्लेट। एंड स्पेशली फॉर समवन लाइक मी हु हैज लॉस्ट my parents long time back, a decade ago, I really don't have a place to call home, and I miss going to Assam, going to home during Bihu, and call out, "Ma Deuta, I'm home." My brother is there. He loves me to the moon and back. But there's something always missing that my father and my mother has carved in my heart, that missing place that is now forever. So that cannot be replaced. So yeah, all I do is come to O Assam, eat Rubiba's food, and yes, I do find my mama in her food. First of all, thank you so much for coming here today and taking out your precious time. And Aji Bihu Beyond Borders, our episode 2 নাম।
আৰু আজি এখাজ ভাত খাম ইয়াত দিল্লীত কথা পাতি থাকোঁতে and so viewers let me introduce you to my special guest today. We have Mr. Utpal Borpujari, who's a director critics from Northeast Assam. And then we have Mr. Parag Sharma, who takes care of the entire production, National School of Drama. And we have Sneha Saikia, my Sneha Ba. She is, of course, the queen chef of Delhi right now, who makes people fall in love with the food here in Delhi. So, welcome. Oh my God, I'm so excited to start this conversation with you guys today. So, Utpalda, I will start with you. Utpalda, I had a question regarding your work. So, Assamese cinema has evolved a lot significantly over the years. And recently, our films from the Northeast have received international recognition, the BAFTA, attention. So, do you think this global visibility marks a turning point right now? What do you see for the future of the Northeast films right now? I mean, Boom winning the BAFTA is a big moment for not only Northeastern cinema but entire Indian cinema, because first time an Indian film has won a BAFTA. Correct. But when we speak specifically about Northeastern cinema, the international journey of Northeastern cinema started in mid 70s, late 1970s. Correct. With Bhavendranath Hoikia, and then after that Aribam Cham Sharma from Manipur, then Janu Barua. And after that, many filmmakers have come whose films have gained acclaim internationally and nationally. But since 2010, a new breed of younger generation of filmmakers have emerged in Northeast, whose films have traveled across the world. They have been screened in prominent film festivals, and they have brought a lot of laurels and glory to Indian cinema. So I think the future is bright, and one thing is that though Northeastern filmmakers suffer from lack of financing opportunities, because the markets are very small. Except Assamese and Manipuri, other languages virtually have no screening facilities even. Right. But talent-wise, we are maybe among the top in India in terms of creativity. No because doubt. if you see filmmakers like from Rima Das to Haubam Pawan Kumar in Manipur to in Meghalaya Pradeep Kulba and Dominic Sangma, and likewise this Triveni Rai from Sikkim, whose film Shape of Momo has done exceptionally well across the world. So yeah, I think in Northeastern cinema is now at a very exciting phase. So Paragda, आप कुछ इसमें ऐड करना चाहते हो? You of course know about the BAFTA award, and what do you think about Northeast cinema? हाँ, मतलब मैं फिल्म मेकिंग के ऊपर ज़्यादा नहीं बोल पाऊँगा, बट मैं इसके ऊपर कह सकता हूँ कि डायरेक्टर्स আমি ইমান বছৰে মই এনএছডি থাকোঁতে এইটোৱে পাইছোঁ, আৰু বেলেগৰ পৰা এইটো শুনা পাওঁ যে নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ এক্টৰ ভেৰি এক্সপ্ৰেছিভ, ইমোশ্যন ৱাইজ ইমোশ্যন মোৰ বোধেৰে গোটেই ভাৰতবৰ্ষত ইমান ভালকৈ ইমোশ্যন এটা এক্সপ্ৰেছ কৰা নৰ্থ ইষ্টৰখিনি আটাইতকৈ উত্তম। গতিকে মই ভাবোঁ যে আৰু সদায় কৈছে যে বাকী এতিয়া আজিৰ জেনেৰেশ্যনতো বহুত চিনেমা এটা ক্ৰিয়েটিভ মেকিং হৈছে, বহুত ক্ৰিয়েটিভ হৈছে, আৰু তেওঁলোকৰ আজিৰ জেনেৰেশ্যনে এটা এক্সপ'জাৰ পাইছে গোটেই ৱৰ্ল্ড ৱাইড চিনেমাৰ কাৰণে ঘৰতে বহি গোটেইখিনি পাই আছে। গতিকে ফিল্ম মেকিঙৰ কাৰণে তেওঁলোকে নিজৰ কনচেপ্ট লৈ আৰু বিলকুল বস্তু এটা তেওঁলোকে ভাবিবলৈ বিভিন্ন ধৰণে ভাবিবলৈ চিন্তা কৰিবলৈ মানে পাইছে, আৰু ক্ৰিয়েটিভলিও গতিকে তেওঁলোকে আগবাঢ়ি গৈছে। গতিকে মই ভাবোঁ যে নৰ্থ ইষ্টৰ চিনেমা বহুত আগুৱাই যাব, ভেৰি পজিটিভ পইণ্ট। আগতেও ভাল আছিল, কিন্তু ইমান এটা মাৰ্কেট, ইমান এটা ৰিচোৰ্চ নাছিলে, কিন্তু এতিয়া ৰিচোৰ্চ চবৰ ঘৰে ঘৰে হৈছে, আৰু মাৰ্কেটো এতিয়া নিজৰ ঘৰে ঘৰে হৈছে, নিজৰ ঘৰৰ পৰাই গোটেই মাৰ্কেটত সোমাই যাব পাৰিছে। গতিকে মই ভাবোঁ বৰ এটা ভাল কথা, আৰু এইটো ইণ্ডিয়ান লেভেলতো ৱৰ্ল্ডৰ লেভেলতো একচেপ্টেঞ্চ আহিছে। স্নেহা বা, আপুনি
definitely I'm sure you love Northeast cinemas. আৰু সৰুৰ পৰাই মানে ইমান ইভলভ যিটো হৈছে আমিও দেখি আহিছোঁ. What do you have to say? So living outside Assam or outside Northeast, Assamese or any Northeastern films are very important for us. तो शुरू से बचपन से जब भी कोई फिल्म फेस्टिवल असम का होता है कहीं भी लगता है तो हम लोग फ्रेंड्स के साथ जाते थे. Yes. And still whenever we get to know that oh there is some Assamese movies there, these days we have cinema halls and movie malls and all. Correct. So whenever we get to know that someone is filming the Assamese film or any Northeastern film, we take a chance to go. Yeah. Yeah, पहले we don't थोड़ा miss- कम पहले chances कम थे था, मूवी लेकिन देखने अब का. जो है मूवी देखने का चांस है कि अब मूवीज आ रही हैं. Correct. They're releasing in Delhi. रिलीजिंग एंड ऑल्सो जो पीवीआर्स हैं जो हॉल्स है वो भी encourage करते हैं और फिल्म्स के लिए उनको करते हैं. पहले ऐसा नहीं होता था. Right. पहले सिर्फ स्क्रीन लगता था. मुझे जितना याद है छोटे में हमने बहुत कम देखा था. तो अभी जो है एसबीएस मूवी या कोई नॉर्थ ईस्ट मूवी आती है हॉल में लगती है चाहे कम दिन के लिए सही लेकिन लगती है और हम लोग जाते हैं. And this is very good because पहले यहाँ पे हम लोगों को चांस ही नहीं मिलता और अभी भी थोड़ा सा हम लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, राइट? लाइक ओटीटी में अभी तक एसएमईज मूवीज आए नहीं हैं एंड वी रियली वांट टू सी द एसएमईज मूवी. वी मिस आवर मूवीज. सो या आई थिंक अगर हमें और मूवीज देखने को मिले तो वी वुड रियली अप्रिशिएट एंड लव इट. No, Can I this, interrupt? ओटीटी से ज़्यादा मुझे हॉल में पसंद होगा क्योंकि हमारे अपने लोग जो हैं असम के या और सब North लोग East के जाके वो लोग देखते हम हैं. मिलेंगे. वो एक एनवायरनमेंट एक वाइब ही अलग हो Correct, जाता है. इट्स नॉट लाइक correct. नॉर्थ इंडियन के बीच में आप देखो हमारे अपने असमीज लोग होते हैं और जहाँ मुझे दिखता है कि मेटला सब अपनी यहीं से है. Oh my God, we run to them and we don't miss a chance to talk to them. Exactly. वो पहला निकलता है. So Definitely. halls are best for us और theaters are best. Good idea. also फिल्म फेस्टिवल्स जो दिल्ली में होते हैं जी. वहाँ पे भी काफ़ी नॉर्थ ईस्ट के फिल्म्स आते हैं. जी. So that's another very good platform Yes. for I think we must go Northeastern and film. see it Yeah. because most of the times it's for free and we must, go Yeah, and yeah, see yeah. and lovely movies. I have an experience, a few experiences, and it's really lovely to be there. Okay, so Paragda, another question. Production. थिएटर में एक बहुत ही ज़्यादा इंटेंस पार्ट है प्रोडक्शन, राइट? सो आई गेस टीम वर्क का अगर हम कभी एग्जांपल या डेफिनेशन दें तो आई थिंक थिएटर एंड प्रोडक्शन वुड बी अ वेरी गुड एग्जांपल. लाइक unlike films you would understand, Utpalda, we definitely don't have retakes in theater. और जब एक ऑनगोइंग शो हो रहा होता है उसमें जस्ट इन केस एक साउंड की कोई प्रॉब्लम आ जाती है या जस्ट कोई लाइट की परेशानी आ जाती है, द एंटायर शो माइट गो रॉन्ग. सो इट्स रियली चैलेंजिंग. सो हाउ डू यू डू इट एंड हाउ डू यू टेक केयर ऑफ एवरीथिंग? हाँ, ये तो बहुत अच्छा सवाल है. प्रोडक्शन थिएटर इज ए कलेक्टिव आर्ट. तो यानी कि तुम्हें जैसे आप बोल रहे हो कि इसमें बहुत लोगों का एक इन्वॉल्वमेंट है, कॉस्ट्यूम से लेकर लाइट से लेकर सेट से लेकर और एक्टर्स. जो इसमें बेसिकली फिल्म और थिएटर में ये होता है कि थिएटर में मैक्सिमम हमारा रिहर्सल होता है. तो रिहर्सल के दौरान ये इवॉल्व होता है पूरी प्रोडक्शन और उसमें एक एक चीज़ जोड़ते जाते हैं और फाइनली एक प्रोडक्शन होता है. हाँ, ये बहुत क्रूशियल पार्ट है कि द थर्ड वेल टू द एंड ऑफ द कर्टेन राइज टू द कर्टेन गोज डाउन. तो उसके बीच में कोई भी प्रॉब्लम आ जाता है तो उसके लिए हमारे बीच में एक मैनेजमेंट टीम होता है जो बेसिकली स्टेज मैनेजमेंट टीम बोलते हैं, जो हर एक चीज़ को किस चीज़ में प्रॉब्लम आने वाला है उसको पहले से लाइक अ बैकअप. They are always there. Right. Yeah. बहुत সময়ত মানে কিছুমান সলভ হৈ যায় আৰু কিছুমান আনসলভ या Definitely. স্লাইটলি সলভ হয়. Hmm. কিন্তু দৰ্শকৰ কাৰণে কিন্তু সেইটো এটা দৰ্শকে কেতিয়াও বহুত সময়ত কম গম পায় কাৰণ সেই বস্তুটো সলভ হৈ যায়. আৰু আমাৰ যিবিলাক আমি আগৰ পৰা আমাৰ ডাইৰেক্টৰে যেতিয়া আমাক শিকাই আছিলে, শিকাই থাকোঁতেও এটাই কথা যে তুমি যিটো কৰিছা সেইটো ভুল হ'লেও সেইটো পাৰফৰ্মেঞ্চ. গতিকে এই পাৰফৰ্মেঞ্চ
পাৰফৰ্মেঞ্চটো ভুল বুলি ভাবি আমি কণ্টিনিউ নকৰোঁ। এইটো পাৰফৰ্মেঞ্চ অন ষ্টেজত যিটো হৈ গ'ল সেইটো হৈ গ'ল আৰু সেইটোক লৈ ৰৈ থাকিব নালাগে। হয়। আৰু আমিও চববিলাককে ইনস্পায়াৰ কৰোঁ। খালি তেওঁ টেকনিকেলি কিবা এটা বস্তু ওপৰৰ পৰা আহিব লগা হৈছে বা কিবা এটা বস্তু ওলাই যাব লগা হৈছে, সেইটো যদি ৰৈ গ'ল দৰ্শকে সেইটোলৈ চাই নাথাকে। গতিকে সেইটোক আমি তেনেকেই লওঁ আৰু ইজিলি সেই বস্তুটো চেঞ্জ কৰিম। So you have this connection, right? Like click, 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 and everything is done. Like all of us know what to do along with the viewers. सो ये है चिकन सैलेड जो हमारे आसाम में बहुत ही मतलब ब्लैक सेसमी के साथ वो मतलब चिकन को बॉईल करके वो सेसमी रोस्ट करके बनाते हैं। तो ये एक्चुअली पॉपुलर है कार्बी कम्युनिटी में, ज़्यादा ट्राइबल जो है कार्बी कम्युनिटी में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। तो यहाँ पे मैंने कुछ ट्रेडिशनली लाइट बाइट्स के लिए मैंने रखा है। মেনেজমেণ্ট টিমত যিমান থাকে তেওঁলোকে আচলতে গোটেই তেওঁলোকে ডাইৰেকশ্যনৰ কাৰণে উপযুক্ত মানুহ হয়, তেওঁলোকে লাইট ডিজাইনৰ কাৰণে উপযুক্ত মানুহ হয়, তেওঁলোক অভিনয়ৰ কাৰণে উপযুক্ত মানুহ হয়। তেনেকুৱা এজন মানুহে আচলতে সেই মেনেজমেণ্টৰ গোটেই ছিষ্টেমবিলাক চলাব পাৰে। কাৰণ ইয়াত অভিনেতাসকলে যিকোনো এটা ৰূপত অভিনয় কৰে আৰু সেই মুহূৰ্তটোত গোটেই মঞ্চৰ বেক চাইডে যিবিলাক মানুহ থাকে তেওঁলোকৰো সম্বন্ধটো এটা সেই তেনেকৈ মোৰ এটা ৰিয়েল এক্সপিৰিয়েঞ্চ আছিলে। প্ৰডাকশ্যন মিটিঙতে ডিছকাশ্যন হৈছিলে যে আৰ্টিষ্টজনৰ টিকেট দুই লাগিব আৰু তেওঁ দৌৰিব। প্ৰথমতে মই মানা কৰিলোঁ যে Not possible, no. Very dangerous. আমাৰ ষ্টুডেণ্টে কৰিব নোৱাৰে সেইটো কাৰণে ষ্টাণ্ট মেনেজাৰ আনিব লাগিব যিজন সেইটো প্ৰেক্টিছ হয় আৰু গোটেই তেওঁ সেই ছিষ্টেমত কৰিব। কাৰণ বহুতকেইটা বস্তু তেওঁ ব্যৱহাৰ কৰিব যিটো তেওঁৰ আশাত কেতিয়াও নহয়। কাৰণ আল্টিমেটলি লাইফ ছেভ কৰাটো বহুত ডাঙৰ কথা। কিন্তু তেওঁলোকে ক'লে নহয় আমিতো আৰু এক্সপেৰিমেণ্ট কৰি আমি যোৱা 30 দিনত আমি কৰিয়ে আছোঁ, এতিয়ালৈকে 40 বাৰমান। And they love accepting these challenges. তো আমাৰ যিজন ডাইৰেক্টৰ আছিলে আমি 40 বাৰমান কৰিলোঁ। আৰু এটা যেতিয়া আমাৰ ৰেচিডেঞ্চিয়েল কোৰ্চ হয়, How many times did you say? 40 times? 40 টাইমছ তেওঁলোকে ৰিহাৰ্চেলত কৰিছে সেইটো। বাট এগেইন মই ক'লোঁ যে 40 টাইম হয়তো একো নহ'ল, নেক্সট 41 টাইম মেবি What if at the 41st? Oh my God, yes. বাট তেওঁলোকে আৰু এইটো মই ইটছ এ এক্সাম্পল মানে লাইফ টাইম মই ইমান কথা যে ক'লোঁ সেইটো কাৰণে মই মোক নিজক ছেভ কৰিলোঁ। কিন্তু সেই মুহূৰ্তটোক মই ছেভ কৰিব নোৱাৰিলোঁ কাৰণ তেওঁলোকে মোৰ কথাটো নুশুনিলে। আৰু একাডেমিক প্ৰচেছত তাৰমানে ডাইৰেক্টৰ বেছিকৈ মেনেজাৰ হৈ পিনে দেখাব নোৱাৰি। somehow I put में आया कि 40 बार कर लिया लेकिन 41 टाइम But back end of your mind, আপোনাৰ আছিল যে just in case কিবা হয়। মই বহি আছোঁ সন্মুখত আৰু সেই ছেম চিটুৱেশ্যন। কাৰণ কি হৈছে সেইদিনাখন লগাইছে আৰু ল'ৰাটো দৌৰি গৈছে, তাত বেছিকৈ জ্বলি গৈছে। আৰু লগে লগে এক্সিট আৰু মই অডিয়েঞ্চৰ পৰা ওলাই পেলাই মই দৌৰিছোঁ, সেইটো অ'পেন এয়াৰত হৈছিলে। আৰু দৌৰ মাৰি গৈ পেলাই জাষ্ট তাক পিছফালে গৈ চাইছোঁ যে তাৰ পিঠি পূৰা জ্বলি ছাল ওলাই গৈছে, লগে লগে তাক হস্পিটেলত পঠোৱা হৈছে। Not only production, it's more than production, like the responsibility of someone's life. নেক্সট আমাৰ হৈ গ'ল সৰু মোৱা মাছ। এইটোতো চবেই জানে, সকলোৱে জানে আমাৰ কিমান ফেভৰেট হয় গোটেই অসমবাসীৰ কাৰণে। মোৱা মাছ আমাৰ সকলোৰে ফেভৰেট। Do we have retakes in our cooking when we are cooking food as well? Do we have retakes for food? I will talk about myself. I don't retake. And sometimes, I create recipes and I serve it directly to my guest. I don't know whether I can mention it or not. I recently offered
some dishes to one Guruji, and that particular day I created that because it had to be without onion and garlic. Oh. So there is no retake. खराब हो जाए खाना तो अलग बात है. Touch wood अभी तक खराब नहीं हुआ है. My God, you're such an experienced person. खाना खराब तो नहीं होगा. I don't think जलाते पे हो गया. नहीं, बिल्कुल नहीं. But yeah, बिल्कुल हम लोगों से नहीं. खाना कई बार जल जाता. Do you cook Utpalda? Yeah, I cook. Specifically, any Indian Assamese dish that you cook? I cook, yeah, obviously Assamese food, but I don't like to be in kitchen regularly. Yes. But if required, I can be, but generally I like cooking once in a while. So which Assamese dish you cook? Like you are very trained, well trained and Not expert. nothing trained, it's all self-taught. So, trial and error. আৰু ঘৰত যি বস্তু থাকে, যি available মছলা বা যি থাকে, তাকে মিলাই পিনে কিবা এটা বনায়. টেঙা আঞ্জাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অসমীয়া ষ্টাইলত মুৰ্গী মাংস. That's great. চবে বনাব নোৱাৰে টেঙা মাংসটো. ট্ৰাই কৰোঁ, কেতিয়াবা বেয়াও হয়. Because I'm not like Sneha who is Of like a course. but generally বনাওঁ আৰু হেৰি ঘৰত মানে খাই বেয়া নাপায় হয়। এই লগতে মাংস বনালে মানে বেছিলাৰ অলপ এক্সপেৰিমেণ্ট কৰোঁ হয়। আৰু এক্সপেৰিমেণ্টৰ বস্তুটো আচলতে মই বেছিকৈ শিকিলোঁ মোৰ আমাৰ বন্ধু আছে সকলোৰে চিনাকি আদিল হুছেইনৰ পৰা আদিলে ঘৰত যেতিয়া খোৱা বনাই ইয়াতে দিল্লীৰ ঘৰত আমি কেতিয়াবা যাওঁ আদিলে বনাই খুব ভাল পায় যিহেতু নিজে কেমেৰাৰ আগত এক্টিং কৰে চব বস্তু নাখায় আচ্ছা. just to maintain his Yes. physique. Yeah, and I have heard somewhere, I'm not sure if I'm correct, does he loves cooking mutton and eat to eat? So, এনেকুৱা হৈছে যে কেতিয়াবা বস্তু বনালে কিবা মাটন এবাৰ মোৰ লগতে হৈছিলে কিবা এটা ক'লে যে বন্ধু আহি যোৱা মাটন বনাবা ক'লো গৈ পেলাই বনাই তাৰপিছত অলপ পিছত যে পাকঘৰত চিন্তা কৰি আছে মই বোলো কি হৈছে এইটো বোলে এইটো মোৰ লাঞ্চ কি এই কিবা কিবি শাক পাচলি এই চালাড এটা বনাই আছে টেষ্ট কৰিলোঁ খাবলৈ বঢ়িয়া হৈছে তাৰপিছত আনিলোঁ মানে এফালে মই এফালে মই মাংস ভাত খাই আছোঁ আৰু আদিলে চালাড খাই আছোঁ অলপ পিছত আদিলে কৰে আদিলে মানে টিপিকেল এইটো গোৱালপৰীয়া ষ্টাইলত এই নহ'ব আৰু ময়ো মাংস কিন্তু কথাটো হ'ল মই আদিলৰ পৰা এইটো বস্তু কৰিলোঁ যে মানে সেই এক্সপেৰিমেণ্ট মই সেইকাৰণে এক্সপেৰিমেণ্ট কৰোঁ আৰু স্পেচিয়েলি নৰ্থ ইষ্টৰ কিছুমান ইনগ্ৰেডিয়েণ্ট মণিপুৰী জলকীয়া কিছুমান জলকীয়া লৈ আহোঁ বা তেনেকুৱা ধৰণৰ So বস্তু you লৈ keep আহোঁ trying and এইবোৰ experimenting মই কৰোঁ things, অলপ yeah. আজিকালি সুবিধা হ'ল যে নেটত অলপ হয়। জ্ঞান আহৰণ কৰি ল'ব পাৰি So when we talk about experiments and like you also said कि मैं try करती हूँ बाद में देखा जाएगा कि खाना अच्छा बना कि नहीं बना. So how do you keep that authenticity here in Delhi? Because many of the times क्या होता है कोई specific साग होता है या कुछ भी ingredients होता है जो हमेशा दिल्ली में available नहीं होता है. आप probably आप मंगाते हो या how do you ऑथेंटिसिटी के लिए जो मेरा खाना है असम एंड नॉर्थ ईस्ट वो मैं कोशिश करती हूँ बिल्कुल वही हो जो हम जैसे खाते हैं एंड आई नेवर एडजस्ट कि मेरे घर में अगर मेरे गेस्ट आ रहे हैं जब मैं अगर गेस्ट के लिए बना रही हूँ तो if I am showcasing Assamese food, for example, if I have to make khar and pita, because we eat lots of pita, bitter. Correct, yes. तो मैं अपने गेस्ट को समझाती हूँ कि हम ऐसे खाते हैं खाना. अगर आप खाना हमारा ट्राई करना चाहते हो, if you want to learn about our cuisine, This is the way we make. this is the way we eat and this is how you have to adjust. हाँ माइल्ड और वो स्ट्रॉन्ग वो चीज़ में मैं एडजस्ट करती हूँ जैसे भुज जो क्या है नहीं खा सकते तो उसमें टमाटो रोस्टेड टमाटो डाल के उसको माइल्डर कर दिया लेस एंड ऑल्सो बिटर इफ आई एम मेकिंग बिटर सो आई एड लाइक द हेयरली फुलर pita. That cuts down the So bitter, that right. pita I add roasted rice flour to make it less bitter, but it has to be bitter. Correct. बाकी ट्राई जो अदर जो वो क्विजीन का और अदर मेरी अपनी रेसिपीज होती हैं उसमें मैं ट्राई करती हूँ बट नॉट इन एसमीज एंड एनी अदर नॉर्थ ईस्टर्न फूड बिकॉज सी आई बिलीव इट इज़ नॉट मच एक्सप्लोर्ड टिल डेट पीपल स्टिल हैव टू लर्न देयर आर सो मेनी थिंग्स ऑफ आवर क्विजीन एंड डिशेज तो उसको भी हम फ्यूजन कर देंगे तो फिर वो कैसे जाएगा Authenticity तो पहले आपको ओरिजिनल खाना दिखाना पड़ेगा फ्यूजन और प्लेटिंग वो बाद में होता रहेगा Definitely. I don't believe in that Yeah. fusion. I serve, and you were asking me about the ingredients. Yes. So, thankfully, some of the ingredients we are getting now. There are lots of Manipuri stores in Humayunpur, Yes. and also I get parceled from back home. And some of the ingredients which we can use dried or fermented, I bring it, dry it in my fridge and keep it like bogori tenga.
So bogori we get here in CR Park, and I have dried it, pounded it, and stored it in a bottle. So I add in pitika, masala. So that's how I So store. there are many ways to Many store ways, and like jute maybe leaves, order, yeah. pat. So we have a tribe, Boro tribes. They add dried jute leaves. So that recipe I make it because you don't get fresh jute leaves every time. So I have dried it and I cook it. And in few of your reels, I have seen that you have grown small. She has a small balcony, and उसमें आपने कुछ कुछ उगा रखा है. मेरी बहुत छोटी 3 बालकनी हाँ है जी. और बहुत छोटे छोटे मेरे पॉट्स हैं. Yes. और उसमें मैंने जितना मुझे असम का मिलता है वो मैंने लगाया है. आई हैव मानधोनिया, आई हैव मधुफलम, आई हैव बेबिल लता, and even Bengalis they eat gandal pata, they say Correct, बेबिल yes. लता, and they get surprised कि ये कहाँ से मिल रहा है कहाँ से इनको. But does the weather, the climate of Delhi you have to take care of take care it when you because actually have to know how yeah, to when it grow is very Yeah. hot you have to bring the pots inside, Inside, yeah. bring it outside. बहुत मेहनत बहुत है, but I love my plants Yeah. and I talk to them. I can see that. I can see that in her reels. She takes care of her plants so nicely. And it is actually very difficult to take care of the plants because, like I told, climate doesn't, actually Delhi helps. climate is actually extreme. Extreme, Winter it's yes. too cold, Extremes, summer yeah. it's too hot. So it's quite- plants from our part of the world, Yeah. they don't survive easily. I had one plant and I got 33 bhut jolokias Oh, wow. that I have stored it in vinegar. Good. Huh, you Yeah. turned it into Jolokia big. plants are very sensitive. to Very weather. sensitive. So after 1 year, it started giving bhut jolokia. So I got 33. I counted them. So 33 jolokias. बहुत बड़ा पेड़ हो गया पूरा. पूरा पेड़ हो गया. लेकिन कभी मतलब फूल आया और बट कभी नहीं. अच्छा. वो कुछ हुआ. कोई बात नहीं, वो आके गिरने दो, वो फिर आएगा. फिर आएगा. मेरा And भी ऐसे हुआ that था. itself, जब वो बेबीज आते हैं तो वो एक अचीवमेंट जैसा लगता है. Oh God, हमारे प्लांट्स ने फ्रूट दिया है. Yeah. So yeah, that's totally a different experience. अच्छा. पहले गांव में देखते थे ना कि कोई अगर फल नहीं दे रहा तो डाल लेके जाते थे और फिर अभी काट दिया. नहीं, मेरा सबसे ज्यादा वो है केयर करने का. आई डोंट लेट एनीवन टच माय प्लांट्स. Okay. If they need, I will pluck it and give them. But I will not, because the way we pluck, no, it's with love and care and very tender. But they will just take it out. We're because just it's like a not their baby, we know plant. how So to pluck it and वो how, touch yeah. करने में नहीं देती. Yeah. So, since we are celebrating Bihu in Delhi, I would like to ask all of you, three of you, what is the most, one thing that you miss during Bihu? It may be food, a person, or what do you miss the most during Bihu here in Delhi? বিহু মিছ কৰা যায়, অসমখনক মিছ কৰা যায় আটাইতকৈ. মানে বিহুৰ যিটো that kind of atmosphere that is there, season wise or যিটো festive atmosphere, Definitely. সেইটো অসমত এটা বেলেগ ধৰণৰ এটা ফিল এটা থাকে, মানে যিটো কয় না বতাহত থাকে. গতিকে সেইটো বস্তু আমি দিল্লীত কেতিয়াও Bihu নাপাওঁ. water. বিহুৰ বতৰ. আৰু ছেকেণ্ডলি বহুত মানে নেচাৰেল যিটো মানে ছিজন, এই ছিজনেল ফিলিংটো দিল্লীত পোৱা নাযায়, কাৰণ ইয়াত বিহু হোৱালৈকে গৰম বহুত বাঢ়ি যায়. ইয়াত স্প্ৰিংটো নামতে আহে আৰু কেতিয়া আহে কেতিয়া যায় গমেই নাপাওঁ সাধাৰণতে. প্লাছ অবভিয়াছলি তাত যিবোৰ পিঠা পনাৰ যিটো কালচাৰ, ইঘৰে সিঘৰত গৈ খোৱাৰ ইয়াত নহয়, কাৰণ ইয়াত হয়তো বিহুটো উইকডেজত পৰিলে মানুহৰ অফিচ আছে, স্কুল আছে, কলেজ আছে. গতিকে ইয়াত দিল্লীত সাধাৰণতে বিহুটো সদায় বিহুৰ পিছৰ উইকেণ্ডত কমিউনিটি বিহুবোৰ হয়. আৰু যিহেতু এতিয়া অসমীয়া পপুলেশ্যন ইয়াত বহুত বাঢ়ি গৈছে দিল্লী NCR ৰিজনত, গতিকে ইয়াত বিহু কেইবাখনো হয়. গতিকে প্ৰথমতে এটা সময়ত আছিল যে আমি আছাম এছ'চিয়েশ্যন দিল্লীৰ বিহুটোত গৈছিলোঁ, কিন্তু এতিয়া বস্তুবোৰ ডিভাইড হৈ গৈছে, কাৰণ পপুলেশ্যন বহুত বাঢ়ি গৈছে. গুৰগাঁৱত এতিয়া গুৰগাঁওখনত মই এবাৰ গৈছিলোঁ, কিন্তু তাৰপিছত যোৱা নাই, কাৰণ আমাৰ কাৰণে বহুত দূৰ হয়. মই ইষ্ট দিল্লীত থাকোঁ, আমাৰ কাৰণে নয়দাখন ওচৰ হয়. নয়দাত আমাৰ এটা ফাৰ্ষ্ট প্ৰিফাৰেঞ্চটো আছে. গতিকে সেই তেনেকৈ বাঢ়ি গৈছে. গতিকে মানে তথাপিও তাত গোটেই সেই নেক্সট উইকেণ্ডটোত সেই বিহুৰ ফিলিং এটা আহে. কিন্তু ইয়াত এই বিহুটো গধূলি সময়ত হয়, কিন্তু ফাংচন চাবলৈ যোৱাৰ নিচিনা বন্ধু বান্ধৱ চিনাকি ঘৰত আমাৰ ৰাতিপুৱাৰ পৰাই বিহু বুলিলে মই কৈছো না, যেনেকে ৱেডাৰ মানে বেলেগ এটা ওভাৰঅল এনভাইৰনমেণ্ট বেলেগ হৈ যায়. আৰম্ভ কৰি এই হালধি হালধি মাহ হালধি গা ধোৱা, নিজে পিচি নিজে পিছি দেউতাই মানে গোটেইখিনি কৰিছিলে, আৰু তাৰপিছত গাই আমি
পোৱালি কেইটাকো লগাওঁ সিহঁতক ঘৰত আনি দিওঁ তাৰপিছত গোটেইবিলাক সেই বস্তুটো ঘৰৰ এখন ঘৰত এটা বিহু বুলি এটা আৰু গা পা ধুই তাৰপিছত আকৌ হালধি ৰস খাব লাগে সেই বস্তুবিলাক দিনত খানা নাথাকে আৰু আমিতো সৰুতে এনেকৈ কৰোঁ মোৰ বন্ধু এটা ঘৰলৈ যাওঁ সিহঁতৰ ঘৰত মানে আমাৰ নিচিনা বিলাক নহয় আৰু আমাৰ লগত ৰিচুৱেল হয় একেলগে বহি সিহঁতৰ ঘৰত আগতে কিবা এটা গ'লে লগে লগে মাকে পিঠা চিঠা উলিয়াই দিয়ে তাত খাই এইবিলাক বস্তু আচলতে মিছ কৰা যায় ঘৰখন সেইদিনাখন ইজনে সিজনৰ মাজত এটা ৰিলেশ্যন এটা বেলেগ হৈ যায় এই আটাইকেইদিন ঘৰৰ মানুহখিনি খোৱাটো অৰিজিনেল আৰু গোটেই আপুনি গাঁওখনলৈ ওলাই যাব গোটেই এটা যিটো পৰিৱেশ তেনেকে বজাই গ'লে যে তৈয়াৰ কৰে আকৌ বিহু বুলি যিটো এটা ছ'চিয়েল গেডাৰিং হয় য'ত ফাংচন হয় য'ত আমি খেল ধেমালিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিহু গোটেইবিলাকৰ কম্পিটিশ্যনো সেইবিলাকত মানে সদায় এটা মই বহুত হেৰি আছিলোঁ যে সেইবিলাকত মই গৈ এইটো লাইফত সদায় মই পাছ কৰোঁ মই সদায় নতুন কিবা এটা ইনোভেট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰোঁ মানে এনেকৈ যাতে কোনো চিনি নাপায় বাট অথেণ্টিক এটা কেৰেক্টাৰ যাতে লাগে মল্লযুদ্ধ হৈছিলে মল্লযুদ্ধবিলাক হয় সেইবিলাকত মানে মোৰ এনেকুৱা হৈ গ'ল মোৰ আৰু মোৰ দাদাৰ মাজত ফাইনেল তেনেকুৱা হৈছিলে ককায়েৰক নহৰু বাট লাষ্ট টাইম সেই তেনেকুৱাই হয় আৰু সেই ধৰণৰ বস্তুবিলাক মিছ কৰা যায় ইয়াত যদিও গ্ৰুপবিলাকে কৰি বেছিভাগ কৈয়ে দিলে মই ঢেঁকী খুন্দাত জেতুকা লগা মাহ হালধি খানা আৰু সৰু সৰু যে ল'ৰা ছোৱালীবিলাক আহি হুঁচৰি যে গায় সেইবিলাক মই মিছ কৰোঁ ইয়াত মানে বিহু খুব এলিট হৈ গৈছে মানে ধুনীয়া কাপোৰ খাবলৈ যাম ষ্টল বিলাকে খাই ফাংচন স্পেচিফিক পিপল টাইম তাত কিন্তু বিহু মানে দ্য ৱেডাৰ দ্য ভাইব দ্য ফুড আৰু ফুড প্ৰিপাৰেশ্যনটো যেনেকৈ হয় দেখি খুনাতকৈ এগৰাকীকে ঢেঁকী আছে বাকীবিলাক আহি পেলাই ওচৰৰ মানুহ ওচৰ চুবুৰীয়া মিলি পেলাই ঢেঁকী হেৰি কৰি চাউলৰ পিঠাগুড়ি কৰে পিঠা বনায় সেইবোৰ চাই আৰু সেইটো যিটো আমি যেনেকৈ যিটো ৰিচুৱেলছবিলাক সেইবিলাক মই মিছ কৰোঁ আৰু একমাহমান আগৰ পৰাই যিটো ঢেঁকী চাউণ্ড বা কুলি চৰাই মাত এতিয়া মই গুৱাহাটীত ডাঙৰ হোৱা গতিকে ঢেঁকীৰ মাত চাত তেনেকৈ শুনা নাছিলোঁ তথাপিও আমাৰ সেই বিহুৰ সময়ত কেতিয়াবা ৰুৰেল এৰিয়াত যোৱা হয় বা আমাৰ সমনীয়া মানুহৰ ঘৰে চৰে যোৱা হয় গতিকে সেই এটা ফিলিং যিটো হয় সেই বস্তুটো ইয়াত নহয় ইয়াত মানে সেইটোৱে আমি এটা ইভেণ্টত যোৱাৰ নিচিনা হয় কিন্তু সেই কমিউনিটি এটা যে আমাৰ ফেষ্টিভেল এই ফেষ্টিভেলটোৰ একচুৱেল ফ্লেভাৰটো নাথাকে ইয়াতে উপায়ো নাই আৰু ইঘৰ সিঘৰ যে পিঠা দিবলৈ যায় যে আমি ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰে যে হেৰি বনাইছোঁ পিঠা বনাইছোঁ এয়া লগ বিহু পিঠা সেই বস্তুটো নাই ইয়াত এসপ্তাহমান আগৰ পৰা কোনোবা আহি ঘৰত আহি ঢেঁকী দিয়ে পিঠা বনাই একেলগে মিলি सो ओवरऑल बात करके ऐसा लगा कि ऑलमोस्ट वी मिस एवरीथिंग यहाँ पे जो हम सेलिब्रेट करते हैं वो जस्ट 5-6% है इफ़ वी कंपेयर इट टू व्हाट वी गो एंड सेलिब्रेट एट होम जाहिर सी बात है और मैं आपसे पूछना चाह रही थी कि एक कोई ऐसी चीज़ जो लोग असम कभी गए नहीं हैं उनको आप क्या कहना चाहते हो व्हाट शुड दे नो अबाउट असमीज पीपल আমি যিটো মানে আমি 13 বছৰৰ পৰা এটা বিহু পাতি আহিছোঁ তো ট্ৰাই কৰি আছোঁ সেই চেম গেডাৰিং যিটো আমি মিছ কৰি আহিছোঁ অসমখনত ইয়াত বনোৱাৰ কথা নহয় ইয়াত যিখিনি মিছ কৰি আছোঁ দ্য কানেক্টিং টু দ্য ৰুটছ ইয়াতে জন্ম লৈ ইয়াতে ডাঙৰ হোৱা আৰু মাক দেউতাক trying to connect to the roots তো সেই চিলড্ৰেনবিলাকৰ কাৰণে আমি ৱৰ্কশ্বপ কৰি আহিছোঁ যোৱা প্ৰায় 13 বছৰ 2013 পৰা আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ দিল্লী ফাউণ্ডেশ্যনৰ ফালৰ পৰা আৰু গেডাৰিংটো মানে ঘৰুৱা এতিয়াও মানে মানুহবিলাকে সোধে এইবছৰ আমি কৰা নাই বিশেষ কাৰণত কিন্তু আমাৰ এটা প্ৰগ্ৰেম এটা হৈ গ'ল কিন্তু আমি কৰিবলৈ যাওঁ এতিয়াও মানুহবিলাকে সুধি থাকে ইন্দিৰ বিহু কেতিয়া আহিব আমি যে কানেক্ট হওঁ আমাৰ গোটেই মেম্বাৰবিলাক এনেকুৱাকৈ কানেক্ট হওঁ যে ঘৰৰ মানুহ আহিছে কোনোবা আহিছে যে একচেপ্টেঞ্চটো ইমান পায় মানে অসমত কেতিয়াও নোযোৱা মানুহ হ'লে আই উইল এড্ৰেছ মেইনলি পিপল হু আৰ নট ফ্ৰম নৰ্থ ইষ্ট or from Assam who having lived here in Delhi for 31 years now I've seen that now people are much more aware about Northeast than it was in 1990s yes. But at the same time it's very painful to
hear once in a while that there are still incidents of racial violence Yes, against people from yes. Northeast. Corona के time पे there were a lot of slangs used at Northeastern people. Correct. People are called Corona and virus and all that. Yeah. Then recently one young guy from Northeast was killed in Dehradun. Yes, yes. And such incidents keep happening here and there. Sad incidents. Yeah. Very sad incidents. Especially our women, young girls who are in North India, they suffer a lot of, Yeah. racial as well as racially angled, Discriminated. humiliation Yes. a lot of time. So I would request all the people from rest of India to visit Northeast, visit Assam, and till the time they cannot actually go there, come to places like here, Humayunpur, where there are a lot of Northeastern, restaurants, Yeah. Northeastern eateries. Explore these places, try and understand our cuisines, our people. There are a lot of Northeastern events keep on happening here. They should visit those events, watch films from Northeast, watch documentary films, fiction films, and interact with people from Northeast, because we are all Indians, proud Indians. Yes. Racially or physiologically we might look different, but that doesn't make any of us any less Indian. And remember that Northeast protects India on the Eastern Front always. So we and even on the other fronts, a lot of our people are part of Indian Army and Exactly. all the security forces. They're So, actually yeah. fighting for us. Yeah, fighting for us. So if somebody from their family gets racially, attacked, how would How would you? how would one feel? So their father may be protecting the country at the border, but the children are suffering Yes, something yes, very untoward in yes. Delhi. So recently there was a case in Lajpat Nagar, which we all know. How these young Arunachali girls were. Malviya Nagar. Yeah, Yes. Malviya the Nagar, recent- sorry, Yes. yeah. Yes. Yes. So generally, that's my request to everybody. Yes, I see now a lot of young people from rest of India, a lot of tourists are visiting Northeast, the Hornbill Festival, Zero Music Festival. So obviously exposure has increased. Yes. Lot of vloggers do very good Are reaching us. Yes. good reels on social media. So I would hope that more awareness is created about Northeast Yeah. in rest of India, particularly North India, where such incidents are more. Yeah, so by what you have said, Sneha Ba and me being females can relate to what Utpal Das said, that we have suffered a lot, we have experienced a lot of racism. But I had so many yes. experiences of racial Hmm. abuse, racism. So as a chef, I had also, suffered lots of racism. But here I don't want to talk about it. It was very bad. But as a chef, when initially when people made fun of my food, of Northeast food and all, कैसा है ये कलरफुल नहीं है ये लाल नहीं है, because here in Northern India all the dishes are red in color. So हम लोगों का लाल नहीं होता है but flavorful होता है. Yeah. As a chef, that's how I started doing pop-ups and festivals and tables in my own house. And that's why I explained. And we are talking about Bihu. So we use banbati Yes. for jolpan. Our utensils. Our utensils, we use kaam, so kaam or basan. So I serve in that, and I also share why we eat in this Yes. and how since when we started from the Mughal, how they conquered, Yeah. and how we started eating in this kaam or basan. I explain everything. I serve in that. That's how I try to convey or teach our tradition and culture of Assam for new people. Yeah. And that's what they are very keen. Whoever has approached me, they were very keen to learn. Yeah. And they listen to it and they find it nice story wala table. Yeah, we have very less people who are negative, but we have a large chunk of people who actually, are willing to learn about Northeast and they know Yes. about us. And there are many people who are very friendly to us and they really love us, just like we do. I think actually Yeah. most people are very nice and Yeah. very friendly. It's Yeah. always a small percentage which Yes, which yes. creates a Black bad sheep are impression. everywhere. Black sheep are But everywhere. It's everywhere, yeah. So I mean, it's not that all North Indians are racist or Yes, something yes, like that. yeah. Because That would be wrong if we say I have that, lived yeah. in Delhi for 31 years. Before Yes. that, I studied in Roorkee for 3 years. So it was like 34 years. Major chunk of my life I have Yes. stayed in North India, and
I mean, generally everybody is nice, Yeah. but there are always some small percentage, but they create a very bad impression about the whole region. Yeah. So I think it's a requirement of both the society and the government to take care of them. Yes. Not, create more awareness and also remove all these obstacles. Create community level awareness about. So if you see in this Humayunpur, it's a what? It's a Jat village, and you have all the northeastern eateries here. Yeah. They are coexisting beautifully. Exactly. So, and people from all over Delhi coming here and eating. It's We so actually know nice the to see street it. as the Yeah. northeastern street, but yeah. In fact, since the time we came into this place, Assam, today, I think most of the customers are non-Assamese, Yes, non-northeastern yes. people. What we So which is, observed, yeah, yes, In my correct. table also, most of the people are Punjabis. Punjabis. And I have fed, served Amrit to the red and Oh. eggs to Sardar. They must have never even Never thought about even something, they say, a dish like that. ऐसे Yeah. खा के देखो. When they ate the first one, Right. first serving, and then they kept on, asking for it. They want more. इतना मत खाओ, कि high हो जाएगा, ये high in protein है. You did But one duck egg. Yes. what I'm saying, there is one section of people Yes. who want to know about our About us. cuisine. Yeah. And some of the people, they thought that we are foreigners. It is bad, but there's a plus point. They are very keen to know about, our lifestyle, our clothes, our food, our culture. Yeah. But overall, I think we are kind people. Like अपने क्या हिंदी में एक phrase है शायद अपने बारे में तारीफ करने की एक phrase है. I'm not able to recall it. But yeah, we are kind. Yes, I think you are right. हाँ, लेकिन yeah, but we are very kind and we are ready to welcome you all the time. Just try talking to us, learn about us, and we are not enemies. We are part of India. Yeah, we are soft. We Yeah. are not harsh. So no matter what negative comment I got, so in to reply back, I have started serving them food. Not that you fight back. How long you will fight Yes. back? Yeah. You cannot argue, and we are not the people to argue. We are always We are smart. loving. We know We are- how to yes. reply it back softly. मतलब जो लोग असलियत में आसामीज लोगों को जानते हैं या नॉर्थ ईस्ट के लोगों को जानते हैं, हाँ, हाँ. तो थोड़ा सा भी क्लोज आता है, वो लोग लगभग वो लाइक करने लगते जी, हैं। जी, मतलब जी, वो लगता है कि ऐसे लोग कैसे हैं, हाँ। प्यारा कैसे हाँ, है। जानने के बाद आई मीन कोई बोल नहीं सकता कि दे आर वेरी एग्रेसिव और या So the main थाली is here. Why don't you take a look? और थोड़ा और खाते खाते बातें चलती रहेंगी. Yes, please come join us. So finally, ending the episode with the very delicious black rice pudding. You must also try. बहुत सारे बातें करी आज और बहुत अलग अलग लोगों से मिले. आपने पूरे एपिसोड को देखा होगा
Do subscribe to our channel and follow us on Instagram and Facebook, and do comment us. We must know if you how you like our episodes. And this place, what do I say about this place? I already said so much about this place. Do visit OAssam. You will really find home when you miss home here. And during Bihu, they have some special menu, they have some special dishes to offer. So do visit during Bihu. And yeah, keep the sweet part and keep watching us, keep supporting us. Thank you for watching. Happy Bihu once again to each and everyone.